Tikulandeni okundomvera pano ndi Panyasa Voice Box pamene tili makhandi ya Malawi osiyanasiyana makhandi maganizo osiyanasiyana pa nkhani zokhudza ndale kanzidwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye tonse tikudziwa ndithu kuti chipani cha United Democratic Front kapena kuti UDF chapangitsa convention yake ndipo atsogoleri amene achiyendetsa chipanichi pa ulendo wake opita ku zisankho za 2025 asankhidwa, ndipo patakali pano chipani tsopano chili kalikiliki kukonzekera kuti ulendo umenewu ayenda bwanji. Ndi nkhani imene ili mkamwa kwa Malawi ambiri makamaka otsata chipani cha UDF ndi nkhani yakuti chipani cha UDF chiyenda pachokha kupita ku chisankho kapena afuna kupanga mgwirizano ndi chipani china. Ndi kumeneko anthu akulankhula ndi mwachizolowezi pano timakhala ndithu ndi Amalawi osiyanasiyana. Ndiye tabweranso lero ndi Bambo Bile Malata, iwowa akufuna kwa maganizo awo pa nkhani imeneyi kuti chipani cha UDF popita ulendo ku zisankho chiyenda bwanji. Mukuona kwawo Abile Malata kuti kuli bwino kuti mwina chipani cha UDF chingoyenda pachokha osapanga mgwirizano, koma ngati afuna kupanga mgwirizano alingalire bwinobwino kuti pakati pa chipani cha Malawi Congress Party komanso chipani cha Democratic Progressive Party DPP, satana wamkulu amene wakhala akuononga chipani cha DPP cha UDF ndi ndani, ndipo kuti asankhe bwino akamati apite ku zisankho ndi chipani china. Chifukwa kuti mukuona kwa Abile Malata akuona ngati kuti chipani cha DPP ndi chipani chimene ndithu chakhala kalikiliki kufuna kuononga chipani cha UDF. Tete kalimodzi kuti Abile Malata akuti bwanji pa nkhani imeneyi, ndipo akamaliza tipemphaneni kuti mukhale pompo and you should let us know kuti maganizo anu ndotani in the comment section below kuti zimene Abile Malatazi is it making sense kapena inuyo simukugwirizana nazo. Tete kalimodzi pano Panyasa Voice Box. Ine ndine Frederick Bile Malata, mmodzi mwa anthu amene timayankhulapo mu nkhani zosiyanasiyana zochitika mu dziko lino la Malawi. Lero ndafuna kuti ndiyankhulane especially ndi ma supporters a chipani cha United Democratic Front UDF. I mean ma supporters because I know pali anthu amene amakhala amuchipani, amene amadziwa constitution ya chipani, amadziwa zochitika mu chipani, koma amatha kupanga decision pamene pali ena amene amangochikonda chipani cha UDF kayakhoza kuponda chipani china chilichonse koma osapanga decision yoyenerera. Akangomva zinthu pa social media amathamanga ndoka yankhula zinthu ngati akuziwa zambiri. Ndiye ndimafuna mukhale nane limodzi, kaya ndinu ma supporters muli Malawi muno kaya muli kunja kwa dziko la Malawi, kandimverere adakanena za maluwa. Ndikufuna ndikuyambireni poyambirira, mwina enanu simukudziwa, ife ndi amene tinali amodzi anthu amene timachita support Bingu wa Mutharika. Timachita support Bingu wa Mutharika chifukwa choganizira kuti akhoza kukhala economic engineer, chifukwa cha Acheya amene amanena kuti Acheya ndi political engineer, ndipo politically anakoza dziko lino, ndipo pakuyenera kuti pabwereso pano economic engineer in the name of Dr. Bingu wa Mutharika. Atatenga boma Acheya anapanga udani ndi anthu awo amuchipani within the party. Kunali achina Leke Banda, achina Ngaa Ntafu, achina Brown Mpinganjira, achina Joyce Banda, achina ndani amene adapanga nawo udani, achina Dumbo Lemani. Maina amene ndikutchulawa ndi ena mwa anthu amene anali ma stronghold, anali ma giants amuchipani cha UDF. Acheya adalolera kutenga chipani chija ndikukachipereka kwa outsider amene anali Dr. Bingu wa Mutharika, ndi hope yokonda dziko lino la Malawi kuti amene uja azakoza chuma cha dziko lino la Malawi. Ndiye ndifuna ndikukumbutseni ichi kuti Dr. Bingu wa Mutharika adalowa kukhala president wa dziko lino kudzera ku chipani cha UDF. Mukapita ku Electoral Commission mukapeza dzina la Dr. Bingu wa Mutharika lili kumenekoko, ndipo anangokhala chaka chimodzi cha 2004 to 2005. 2005 anapezeka kuti wachoka mu chipani cha UDF ndokayambisa chipani chake cha DPP. Amene adapangitsa kuti chipani cha UDF chikhale ku opposition anali Dr. Bingu wa Mutharika.
mutati mundikumbutse inuyo kapena mundiuze kuti zipinjo zimene adakumana nazo zimene Bingwa Mutharika akadalephera kukhala mu chipani cha UDF zikadakhala ziti. Ndi chiti reason imene mungapereke inuyo a UDF ma supporters onena kuti apapa sizikanatheka kuti munthu akhalebe mu chipani cha UDF amayenera kuchoka. Munthu adatenga boma lonse ndikukusira, asilikali onse ndikukusira. Bingwa Mutharika sadathe kukhala bwino ndi Dr. Kassim Chilumpha amene anali vice president wake mpaka adammanga. Ndekuti UDF inayamba kuchita safa. Bingwa Mutharika adafika mpaka pomanga Bakiri Muluzi, ndipo Bakiri Muluzi anakhala moyo wosautsika. Bingwa Mutharika adamanga Atupere Muluzi, atamanga msonkhano wake ku area 24, ndipo Atupere Muluzi adakhala moyo wake osautsika. Inuyo tandiuzeni amene akadakhala kuti okonda UDF in whatever circumstance imene amadusamo akadakhala ndani? Come Professor Arthur Peter Mutharika. Professor Arthur Peter Mutharika atabwera akadakhala wina akanaitana Atupere Muluzi ndi UDF. Sore tidasokonekera apa, ndipo pano tiyeni tipange umozi. UDF and DPP chikhale chipani chimodzi. Ine president, iwe Atupere vice president. Koma Peter Mutharika sadapange zimenezo. Chimene anapanga ndikutuluka kunja ndikukatenga Chilima ndikukhala vice president wa chipani cha DPP, ndipo Atupere Muluzi anayima payekha mu 2014 imeneyoyo. Anthu awawa adatenga mpando a DPP, adapezeka kuti adakhazika office ku Eastern Region, ndipo adatenga Atupere ndikumulowesa mboma ndikumampasa ntchito, koma akumunamiza kuti kamu 2019 iweyo uzakhala vice president. Zimene zikadapangisa kuti chipani cha UDF chikanakhala cholimba chifukwa chona kuti a DPP achichita empower chipani cha UDF kudzera mwa Atupere. Koma instead of kulimbisa chipani cha UDF anapezeka kuti akakhazika office ku Eastern Region, ndiye kumene kuja ndikuyamba kutenga sopano ma MP a UDF ndikumaasintha ndikumaikako ma MP a DPP. Eastern Region yonse as we are talking today, including kumulanda Atupere udindo wake wa UMP. Atupere Muluzi anagwa muchitisa chisoni mpaka ukakhala pa nambala 4 mene anthu amamukondera Bakiri Muluzi ku Eastern Region. Angakapezeke osamuvotera Atupere Muluzi ku constituency izi zinali money made. Ngati kunapezeka Tipex kufuta manamba a Tipex ochuluka adapezeka ku Eastern Region, cholinga agwetse Atupere asapezekeso pa map a politics, koma DPP itenge ku Eastern Region, itenge ku Southern Region. So pano lelolo abale anga makamaka inyo ma supporters a DPP amini a UDF mukamatengera ma propaganda amine a DPP akuachita, cholinga chonena kuti mukadane mwina ndi mtsogoleri wanu Atupere Muluzi, mudziwe kuti ma propaganda amene wawa angokupwetekesani mungonongapo chipani chanu. Chifukwa Atupere ngati wanena kuti tikufuna kuima patokha, muzindikire kunena kuti wapanga chiganizo chabwino kwambiri kuti chipani cha UDF chikhale choyimikika, chifukwa a DPP amangofuna kuagwirisa ntchito yachina Atupere ndi kuataya. Inuyo tangoganizana mgwirizano wanji umene ungangokhala uja kuti breaking news ndikangokhala ku State House ndikungofika kumene kuja ndikuyamba kusinthana zipewa, mukaona kuti unali mgwirizano wandiolose kudyere mwana. Ndikati tikubwere mu chaka cha 2020 dziko lonse la Malawi anthu adayukira DPP, ndipo DPP simapeza mpata otikhoza kuyenda ndikapanga kampeni mu dziko lonse la Malawi linolo.
kumpoto, chigawo cha pakati, kumwera, chigawo cha kumpoto cha Eastern region, DPP idapentedwa black konena kuti aliyense amati akangoona even t-shirt ya DPP kumakhala kuja kuti nobody could associate himself ndi DPP. Koma zimene zidachitika ndizonena kuti Atupere adalolera kuyenda pena paliponse including kukamenyedwa kumponera magalimoto ake chifukwa chofera DPP. Ndipo adapanga kampeni kuponda pena paliponse, palibe wa DPP amene adamuthandiza Atupere kuti apange kampeni dziko lino la Malawi kupangira DPP. Ndipo amanena kuti tikamuthandiza mwana uyuyu ndi kuwina zisankho nde kuti basi azalandira chipani, kuli bwino we should let it go chifukwa uyu azalanda chipani chicho azabwera nacho ku UDF. Mukhoza kundivomereza inuyo kuti palibe wa DPP ene member wa DPP amene adamuthandiza Atupere Muluzi kupanga kampeni. Koma zisankho zitatha mu 2020 zimene adanena a DPP kunali kunena kuti a UDF sadatithandize, mavoti amene apezekawo ndi aife tokha, ngakhale tapanga ubale ndi a UDF ndi kuti UDF yo sidatithandize. Kodi amene adapanga kampeni dziko lonseli kuzungulira dziko lonse kampeni ya UDF malo amene samatha kufikako apita Mutharika, amene adakafika anali ndani? Anali Atupere Muluzi. Koma pamapeto pake kunali kuipisa mbiri ya Atupere Muluzi. So ndikufuna ndikuuzeni ichi inuyo ma monitors makamaka achipani cha UDF kuti a DPP agwirisa ntchito a Boni Kalindo kuti aziononga mbiri ya Atupere Muluzi. So pano ndikufuna ndikufunseni inu amene anali patsogolo pofuna MCP kuti ilowe mboma pakati pa Atupere ndi Boni Kalindo mu 2019 anali ndani? Amene anali pa forefront pakati pofuna kuti Tonse Alliance ilowe mboma pakati pa Atupere Muluzi ndi DPP anali ndani? Inuyo tu ndikufuna ndikukumbutseni ichi chifukwa mukuoneka kuti simukuzindikira bwinobwino mu zonse zimene inuyo mukuyankhula. Atabwera atamwalira malemu Dr. Saulos Cross Chilima, a DPP anabwera ndikuyamba kuononga image ya Atupere Muluzi kumanena kuti Atupere Muluzi akufuna amutenge akhale vice president wa ku MCP. Nde inuyo ma members a UDF munayamba kuyankhula zambiri, ayi sangapite ku MCP ndi chipani chakupha, MCP ndi chipani chotani. Kodi amene amapanga kampeni yokhuzana kuti MCP ilowe mboma pakati pa Atupere ndi Boni Kalindo anali ndani? Mukaona kuti Boni Kalindo ndi amene anali pa forefront kupanga kampeni mpaka kumapezeka uja kumwera konse kumanena kuti DPP ndi ana mapopa magazi, DPP ikupha maalubino ndipo aenda maliseche kuteteza maalubino. Inu simukukumbukira zimenezo. Sono lelolo akayona kuti DPP ndiyofunikira bwanji koposera Atupere Muluzi. Atupere Muluzi akamapanga chiganizo samangokhala munthu amene oti wangopanga chiganizo over Blue Moon. Atupere Muluzi anali munthu mmodzi oyamba mu 2019 kukumana ndi Dr. Lazarus Chakwera, ndipo zithuzi zake zinadusa pa social media, aliyense ali nazo zimenezo. Adakagwirana chanza ndi Atupere Muluzi. Now Atupere Muluzi atakhala pansi anaona pakati pa Peter Mutharika ndi Chakwera ndikuyenera kuti ndilumikizane ndi ndani. Anakapeza kuti Atupere Muluzi anakalumikizana ndi Peter Mutharika. Ndikuti anasankha kuti pakati pa Chakwera ndi Peter Mutharika kuli bwino Peter Mutharika dhani Chakwera. Saulos Chilima anaganiza kuti pakati pa Peter Mutharika ndi Chakwera wabwino ndani. Saulos Chilima anapita kwa Chakwera. Ndipo Atupere Muluzi anakhala limodzi ndi DPP. Nde mukumbukire inuyo sopano kuti kodi atamwalira amayi ake Atupere Muluzi Peter Mutharika anakaponda kumaliro, ngakhale kongoyikidwa kokha maliro kumalingunde. Peter Mutharika adakafikako kumaliroko
sadapondeko. Peter Mutharika mwana wake atamangidwa kukakhala kumaula, Peter Mutharika adachoka kumangochi ndikapita kumaula ndikamuona mwana wake amene wamangidwa. Koma Peter Mutharika sadapite ndikakhala ndi Atupere amene anali running mate wake wa mu 2020. Kodi inuyo ma supporters a DPP amene mungamutenge kukhala m'bale wanu panopa pakati pa MCP ndi DPP akhoza kukhala ndani? DPP ndi imene inapezeka kuti yapangisa UDF kukhala mboma. DPP amene Bingwa Mutharika akadapirira mavuto amene amakumana nawo ndikukhalabe mu UDF. By today UDF ikanakhala ikulamulabe fabwe zikumangosintha ma president. Koma amene anabweresa nthenya UDF itatha kulanda boma ku MCP, amene amadziwa tu kulanda boma ku MCP ndi a UDF. Ndi a UDF adalanda boma lija ndikakhala nalo apo. Kenako akapezeka kuti a UDF aja ndikukatenga running mate kapena ukatenga vice president from Central Region Honorable Malewezi. For 10 years Bakiri Muluzi anakhala ndi Malewezi kusonyeza kumanga pamozi ziko lino. Ngakhale Bakiri Muluzi anakatenga achihana ndikuwapasa kukhala second vice president kulumikizisa dziko lino pamozi. Pamene a DPP anamusiya Atupere 2019 olokumutenga kukhala running mate. Anamusiya Atupere mu 2014 olokukambirana naye kuti ife tachokera ku UDF. This time around tiyeni titenge Atupere timpase running mate. Anamusiya Atupere Muluzi ndikukatenga Saulos Chilima. Kodi inuyo mufuna mundiuze kuti lelolo azindime ndafotokozeramo pakati pa Atupere Muluzi kumwina kufuna kuchita support MCP ngati zili choncho kuti angathe kuchita support MCP ndi kuchita support DPP amene inuyo ma supporters mungakondwere angakhale ati. Ndipo Atupere Muluzi wayankhula kunena kuti ifeyo tima patokha sindikufunanso kukhala nkhwapa mwa anthu chifukwa choti iyeyo waphunzira kunena kuti pamene ine ndimakhala nkhwapa mwa anthu chipani cha UDF chatha, ma MP atha, ndikusonyeza kunena kuti anthu sakuchikonda nawo kuti ineyo I should revamp this party ndikuyenera kuti tiime patokha ngati UDF kuti ibwerereso mwakale. Lero a DPP aja avala sopano chi UDF avala yelo ndikukapezeka kuti azikayankhula ngati anthu a UDF kuti akufokeseni inuyo ma supporters. Ndikufuna ndikuuzeni ichi kuti mukatengeka ndikufuna kuti inuyo mukakhale anthu oti mukasokoneze. Ndikufuna ndikuuzeni kunena kuti muzakhala ku opposition forever. Njira imene yapanga a UDF kuti aime paokha apezeka kuti agwira ma supporters amene anakhala pasi, ma supporters amene anachoka mu UDF ndikapita ku DPP abwerera ku UDF. Mukati muone inuyo zimene idapanga DPP, PP inachoka mu DPP sanakhale bwino ndi a Joyce Banda. UTM inachoka mu DPP sanakhale bwino ndi Saulos Chilima. Panopa PDP yachokaso mu DPP sanakhale bwino ndi Kondwani Nankhumwa. Eastern Region yonse aitenga ndikukayika mpaka Page House ndikumapangira ma meeting yawo kumene koko ndikukatenga Eastern Region yonse ndikukhala ya UDF. Ma MP wonse ndikukakhala zizonena kuti kumafuna kuti azipanga za UDF azichita support UDF. Nde inuyo tandiuzeni pakati pa DPP ndi MCP who can be lesser devil and bigger devil? Amene angakhale devil wankulu pakati pa MCP ndi devil wankulu pakati pa MCP ndi DPP akhoza kukhala uti? DPP ndimene yapanga china chili chonse chothekera kuti paka UDF igwe ikhale pansi. Inu ndelero mukuvala anthu a DPP zimene akufuna DPP kuti amuchite azipanga propaganda yomuononga Atupere, inuyo nkumaka achita support. Sizikuthandizani makamaka inuyo ma supporters a UDF. Dr. Saulos Chilima adayankhula bwinobwino kunena kuti ndi a DPP ndi anthu osayamika. Ma audio clip yake alipo, ma video clip alipo amene amayankhula Dr. Saulos Chilima kuti anthu a DPP ndi osayamika ndipo samayamika. A DPP amangofuna iwowo zawo ziziyenda.
ndipo alibe sadandaula kuti kaya wina zikumuvuta kaya zikutani. Amene akanakhala woyamba kumutukula Atupele Muluzi akanakhala a DPP. Ndipo aliyense amayembekezera kunena kuti convention imene ikubwera Peter Mutharika sakukayimira koma kufuna musire Atupele Muluzi. Aliyense amatero. Ngakhale anthu ena amu DPP anayamba kumamuononga image yake Atupele Muluzi poganiza kuti Peter Mutharika akufuna asire Atupele Muluzi. Koma taona ni kubwera ku convention ya DPP akukanena kuti ineyo ndiyimira anthu akundifuna. Anthu anapanga mabodza ndi kumakakambirana kumapanga ma press conference tikufuna Peter Mutharika aime tikufuna Peter Mutharika. Bodza lomwe lija ainu ake ndi kulikhulupirira ndikukatenga di Peter Mutharika ndukanena kuti adusani opposed. Kodi adamuyitanako Atupele nkumuuza kuti tiye tikhale pansi limodzi tiye ukayimire ku convention ya DPP kuti UDF and DPP tiendere limodzi iwe ukakhale torch bearer wa DPP UDF koma tikhale kuti tapanga convention imodzi. Adapangapo zimenezo. Sopano lero mukamathandizira amfumu oledzera kuvina zikusokonekerani makamaka inuyo ma members a UDF. Lemekezani decision imene wapanga Atupele Muluzi kuti panopa tiyima patokha. Awaona iye uja kuti wagwirisidwa ntchito ngati nkhwangwa yokoma pokwera potsika kungoponya. 2020 mina anthu anasiyanirana opanda kuitanizana kuti tiyenda bwanji. Kuzinatengera amayi Lilian Patelo kunena kuti mgwirizano mewu yonali wakuzisankho. Kodi mukufuna kuti inuyo a UDF mukhalebe munkhwapa ya DPP kufikira liti? Isiyeni DPP ikhale payokha ionese ukulu wake. Ngati imawina zisankho payokha isiyeni ionese ukulu wake kuti okay imawina zisankho chifukwa ili ndi ma supporters. Inuyonso a UDF ngati mungaone kuti tikhoza kuwina zisankho patokha, do that. Kuli bwino kuyesera ndi ukalephera than osayesera. Kumangokhala nkhwapa mwa anthu. UDF ndi chipani chachikulu chimene chili cha dziko lonse chimene acheya amati akati kumpoto yellow, pakati yellow, kumwera yellow. You know, ndikuti pamene pajapo ndi kufotokozera kunena kuti chipani chija ndi chokhazikika, ndi chapena pali ponse. Si chipani chimene chikhoza kungokhala cha mthumba mwa munthu chonena kuti koma chingokhala cha anthu akuthyolo asogolerake onse akuthyolo. Ayi ndi cha national. So inuyo musatengeke akuti pa mabodza amene akunena kuti DPP itenga boma. DPP amanena kuti nkhondo imatha until it is over. DPP singawine zisankho ndi pakamwa. DPP singawine zisankho ndi kungoyankhula pa social media. Mkazi woyembekezera amaonesa amakhulupirira kuti iyeyo azaberekadi chamoyo chifukwa kuti m'mimba mwake mumagundagunda. Ndeta ndiuzani inuyo ndi chiti chimene a DPP apanga kunena kuti chikhoza kumabweresa kunena atakhoza kuwina zisankho za dziko lino mu chaka cha 2025. Alephera ma by-elections onse, kulephera osawinako. Alephera ndithu lerolo akakhulupirire kunena kuti akatenga boma 2025. Ndikusimikizeni ma supporters a chipani cha UDF, stand with your president Atupele Muluzi. Take the vision ya Dr. Atupele Muluzi muzipita nayo kutsogolo. Inunso gulisani chipanicho molongolola muzigulisa chipanicho kuti UDF.